All Manipur Ethnical Socio-Cultural Organization (AMESCO) Amaksu amadi MNKL Luf ahum asina changsilakliba Manipur gi nat ki saktam tek takaidana thamnabagi pandamda changsilakliba thabak thoram singi matangda Yaoshang Kumheina Lakpada miyamda nolukna wafam khara thamjari haina AMESCO MNKL amasung AMACSU gi media coordinator Dipu Wangkhemna press athatorokpa cherol asina hairi cherol asina hai lamdam asigi district khudingma ki lekai khudingmakta Yaoshang pangthokpiri asigum laba Yaoshang asida club organization mera paibi satram hairoi sing khudingmakna Manipuri nat kanbagi sarukama oina nimit mangani dagi hena Yaoshang pangthokpidana ba haizarakli cherol asina hai Manipur da Yaoshang haibasi lamtagi Thanel Purnima numita maidei pakhangbagi charoi mai thaba charoi mai thetpa firal mai thabna pakhangbagi charoi mai thabani Thaval jongwana lai pakhang lai nurana pakhangba harababu sanamahi asibadagi kankibagi saktamni asigumba Yaoshang haiba asida Yaoshang yojingaidagi Yaoshang lepa haiduna chanarak iwa sing huranduna thamlaga samakon saduna sang nongalamdaida mai thaba amasung lamtagi Yaoshang maizau tikpa kaui masidagi nakateng selniba nupa nupi angang ahal leisa pakhang isai saktuna chongba sibu thabal chongba kaui maidei singna chingkhai fidup khonbada khurumbadi ngallingaidagi chanabi oina laki hairi cherol asina hai lakliba Yaoshang kumhai maong maril chumna tawhanba amasung maong maril kaina tawrakpa thingnaba honaba hiram asida maru oina pangthoknaba honabada makhada hiram khara thamjari masingakna chatpinaba su haizarakli hiram sing adudi ahanbada numit mangani dagi hena thabal chongbidaba anisubada thabal chongbada maong maril chadana chonghandaba maong maril tadaba role set handaba thaval sinba matamda nat ki oiba maongda sinbiduna nat ki saktam kaidana sinbiyu ahum subada Yaoshang manungda fattaba ising haizinduna chatliba mi singda akaiba pibidaba mari subada Yaoshang sports ki athoi ehen tanabagi khudol pot pibada yelhogi pot sak singna mahut sinba manga subada sports lotion bagi thoramda miyam nungainaba entertainment pangtokpada natai chadaba firol set handaba amasung Bollywood ki matau tamhandaba Daruk subada pangthokliba sports sing asigi thoram singda yelho masana sing pangthoknaba haizari panba yabadi mukna yubilakpi hapiyu amasung taret subada nupi manbi singi oiba tongana thabal silhandaba haibasini maram asina AMESCO amaksu amasung MNKL na leivak miyamda Manipuri ama oina Manipur gi nat saktam kannaba amadi kaidana thamnaba khonabada leivak miyamna mating pangbiyu amadi ekhoi punna nat ki saktam kanmina si haiba wafam su thamlakli